Amen. Uxolo lwenkosi libe nathi. Amen. Ngibulisa tata, ngibulise umama. Amen. Ngibulise otata, ngibulise omama. Amen. Ngibulise ubhuti, ngibulise usisi. Amen. Ngibulise abantwana abangakwazi ukusithethela. Amen. Amakhandlela asixhenxe silayiteleyo ngosuku lanamhlanje. Amen. Ngimana ukuphakamisa ilizwi noba amazwi wokugqibela amazwi athe athethwa nguYesu exeshweni esemnqamlezweni. Ilizwi lethu sawufumana kwincwadi zikaLuka. Sisahluko samashumi amabini anesithathu. Ivesi yamashumi amane anesithandathu. Ifundeka ngolu hlobo. Ithi wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu. Wathi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umphefumulo wakho. Amen. Uthe akuba atshilo waphuma umphefumulo. Amen. Bazalwane xa simamela lamazwi awathethayo apha uYesu. Amen. Ngamazwi okwamkela insindiso. Amen. uYesu sikhumbule ebethwele izono zethu. Amen. Ebeyofela mna nawe emnqamlezweni. Amen. Ngoku phambi koba umphefumulo wohlukane nenyama. Wamkela futhi usindiso. Unikela kubawo umphefumulo wakhe. Sizawukhumbula ke bazalwane ungena kwethu apha ebe akwazi notata. Athi abo bafuna ukuzinikela. Mabasondele ngaphambili. Okuchaza ukuthi ke bazalwane nathi sizozinikela. Senza lanto ebeyenza uYesu. Haleluya. Sizinikela ke bazalwane asinikeli ngenyama. Kodwa sinikela ngemiphefumulo yethu. Amen. Ukuze lenyama ikwazi ukusebenzela uThixo. Amen. Sawukhumbula kwincwadi zikaYohane zokuqala uthi xa imchaza uthi ulizwi waba inyama. Uthi weza ehlabathini kodwa ihlabathi zange limfuni. Uthi abo bathi bona bamamkela babizwa ngonyana kaThixo abantwana bakaThixo. Uthi xa ibachazayo ke uYohane kwakhona kwincwadi zakhe pha egqibeleni uthi abakaThixo aboni, abakaThixo banothando, abakaThixo banoxolo, which means i-brand mark eyakwaThixo. Shuthi ungabi nayo le brand mark, that means awamkelanga insindiso. Haleluya. Xa sinikela ngemiphefumulo yethu samkela back insindiso. Haleluya. Sisalo moya ebekade besinawo ongazinto ongenabuthixo. Amen. Samkele umoya onobuthixo. Amen. Uthi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umphefumulo wami. Phayana ke bazalwane umchazile abantwana bakaThixo babenza kanjani. Amen. Which means bazalwane if thina asinayo lemimoya kuyafuneka ze sizikhangele uba ingaba singabonyani na abantwana bakaThixo. Amen. Ngoba kaloku kuthiwa abantwana bakaThixo banoxolo banothando. Haleluya. Bona aboni. Amen. If ke thina bazalwane sizifumana mhlambi ungumuntu ozibhaqasele enalo anezo mpawu zakamtyholi. Amen. Ngoba uthi uYohane abo bamoshayo kanye nayo ngabakamtyholi. Amen. So ke sizikhangele bazalwane sizifune. Amen. Singathi sele sesamkele usindiso. Amen. Kanti sisaphila netraits zikamtyholi. Amen. Ngoba xa ngabasele sithi samkele usindiso kodwa sine traits zikamtyholi ayikho into eproductive esizoba nayo enkonzweni. Uthi xa kecacisa pha kumalusi olungileyo uthi ayikho into ezelwe lisela ngaphandle kwazokuba nokuchabalalisa. Haleluya. Okusho ukuthi xa ngabathina sinikela but singanikeli ngemphefumulo yethu sinikela ngenyama umphefumulo yethu ushiyeka uswela bese umtyholi angene kulo miphefumulo bese sibhaqe umzalwane esebenzela umtyholi endlini kaThixo. Haleluya. Ke umzalwane achabalalise endaweni ba akhe endaweni kaThixo. Amen. Bazalwane sayiva ithi xa iqhubeka lincwadi phayana ithi ngexesha kwenzeka yonke lento. Amen. Kuye kwahla ubumnyama. Amen. Kuthiwa kuye kwanyakama intaba namawa. Haleluya. Kuthiwa kuye kwavuka nditsho nabafileyo. Amen. Babuye basindiswa kwakhona. Amen. Isikhanyisela ke lonto bazalwane ba nathi sihamba endleleni kaYehova okanye sihamba endleleni kaYesu Kristu. Amen. Uthe kwincwadi zakhe apho esichazela ngomalusi olungileyo uthi umalusi akaziqhubi ngasemva ezakhe igusha
neegusha uhamba phambi kwazo why just because aziyazi direction bazalwane ngoku uYesu uze emhlabeni kuba ezosinikeza idirection uyayichaza ke phayana igqibeleni phambi koba afe uyasibonisa uba kufuneka sisamkele usindiso kufuneka sinikele imiphefumulo yethu kuYehova khona ukuze sisindiswe sengaseke nami namhlanje kolusuku lanamhlanje ndivuselele isifungo sami esithi ndawuhamba ngecebo likaThixo esokuthi ndawuphinde ndawuhlala ngihleli apha kule cawe yase St John's uthi pha kwincwadi zakhe bawo ngiyawunikela ezandleni zakho umphefumulo wami bazalwane funeka nathi sinikele umphefumulo yethu ezandleni zikaThixo ngoba if asinikeli usathana uzawufumana ichance yena bese angene ngathi bazalwane size sikhumbule izigwaqe zomKristu lo onikele ke unikela ngoba enethemba unikela ngoba emthemba uYehova kuthiwa kanjani na abamethembayo uYehova bafana nentaba yaseSayoni kuthiwa abanyakaziswana bamingu naphakade nami bengicela ke usuku lanamhlanje sengase ndingahlala ndimethemba ngazo zonke insuku uYehova ndikhonose ngaye ngawo wonke amaxesha ndicele uYehova aze angcine nami ndihlale enkonzweni yaseSt Wiseman.